ai kappa natana upai leite kanana su kapningwa punsida ima ipa ani shude ama khatang phangjaba imabu aigi ithanungdagi setuna pubikrabada ai kappa natana upai amata leite ai topong khangdana yumgi ahalsingna aibu lawba lakpa ngaiki mittagi pisisu sintharakan yade kapna aigi wakhalda lae ngasai aina coaching halakpada gate leptuna leiramiba pupu adubu kanano ngasigi pupu yumda halakkraba jala pupu halaktrena khalasi ngasai gate leiramiduna kana halaena khalasi aina kobada khummaktrina karigi ai imungda famna wakhalda akiba sum pharae ai yumdudagi kanna senthokhrasira khale amo imana sophaka da pamlamba mawongda amu mitta ure babana amu imado taipong pan thadokre haibado amu ningsinge ai tofam khangde imungdugi akoibada ai sum yenge koini yengubadagi isada akiba sum phore ai kimanbana isaje thak ni yumduda leibase ai ithan khaktani pupu amu ningsingi ima amu ningsingi babana hairokpada amu ningsingi ai tofam khangde ki bani isaje thomatki tanjaduda mikap mirau khontana aigi napa singjaye ki huina khongma huina kappa khonjal kaya amasha taki yumdugi akoibada kanagumba khara chen chongduna sanabai makhosu tarae ai kibana thomhatki thangnaba mikuptana kanagumbi amana kappagi khonjal amu aigi napada tarae amuksu zakhumlumda kanagumba ama leibidona khanki pochai langhabi makhon amuk tai amuksu kanagumba amana thongde thile ai tofum khangde thongdo mathanta hangtoropai makhol tai kanagumba ama tapna aina leiriba sofa kada da sangai ai kiman khraduna mit na set wishalaga sofa da upsillaga le tapna sangakliba mi thusu aigi manak yorakpada sap lepki ai yam kina mitse upsalamadagi tapna nongkhalai aduga yengubadadi pupu oirami ai pupu ubada amu isa itomda khangpre khangje pupuna haima isubu kaidorage ai tingal pupuda munna yengi pupuna mu kaidorage haina hange last dadi ai imungda sangai bada pupuni haba khange aina pupuda konjalaga kappe pupu yumdagi babana phone thore akhuma mado leitre haye pupu ai pupuda konsilaga pena kapchakhi pupuda thokiba wari pumba sulirame pupuda aigi mataududa nungaitro male aibu thamjinbe pupuna aingonda hare isusidi narai bakinise pupu sune nang loinana chatkeni isudi kesu khangeno pupu sulai sidi se ai pupu na themasu adum kappe asumna ai yumgi ahallaman singna ai bu lobo lakpa ngaiki ngai hak leragadi ai bu lobo lakki ai pupu ga loinana yumda satki ai lambi da sana yamna kapki aina yumno ho matamdadi imado mangolgi phamelda angobu phijonna kupsillaga mayamna omsinduna leirame ai chinchillaga imada koppiba fidai bedai doklaga ai imabu konduna kappi mayamna ibu singthokna walangne adubu aina yaramde aigi thamoida chakliba mai chakse kanana su khangwa jagat sida leiriba mama kainarba masa singtana adugi mai chakto khangani ai aduki mati wake adubu karidi upaile satkiba mahakti sasakredana aduna imagi aroiba mathomangam pumnama pangthoknaba mayamna sillangbodo aduda ai fioksinki aroibo oina
Imagi thawai yaudraba hakchangda lei khujok ama katse lei khujok tu nattana aini imagi damak ngamjaba karishu leite iroi loiba oina imagi damak sanskar gi mairi ikhut mongna sukhatki ima ngasidi lapna tamna butare ko punsigi ima haina kauba mingokse kauba phangaroi ko asumna numita hokre pupusu aikhoida hingle nongalaga mayam marang tawe mama leitabagi mi mayam hangba lae mayam marang tawringe ai pupuga wari amta sanage khanbada fangdadana lei tanjatuda pupudo aigi manakta sange aduga hai ibungo ipuse chatlage hayeng amu lakke nangdi lehoroko ai pupubu yam khamningi adubu khambagi tanjado aingonda fangkhide iroi loiboina ai pupugi manak singsillaga pupu kanamta hanguge pupuna kaino haina hange pupu aina ngarang lambida halakpada lamhangduda kanagumba ama innarakpagi mawongda isada fawe aina he onthoga yengo matamdadi hekta leiramde aduga pupu aina ngarang sha haikhrudune geta pupu leirame aduga aibu manungda sango imasu leibane hai aduga pupudi kona lai aina thengnido pupu nattabra natraga aina thengnarido pupu kanano ahanba thengnido pupu nang nattaba male mapu kanano pupuna aigi wahangdagi pakhom pibagi mahutta aigi lengjamda ta pairaga nome isu sidi kaisu khalunuda pupuna ne noma wari phajana ligadoribane ngasigidi pupu yaukrage ko ai kaisu haiba ngamhautre pupuda aingonda fajana leinaba hairamlaga pupuda akhugi yumdagi chatkhre ai pupugi maike yengaga lehawe adubu thokiba thokdo pupugi wangang pupugi wahaisingdo taruraga isadadi inung nungaitaba ama adum phawre asumna nongmanini haukhre asti hayingni haibagumbaduda khothangnabada leiba kakagi idom chana aibu amukta laawna kaure aisu idom chana ke hainingamba lei haiduna ai chatle idom chana tumina magi kada aibu puselle ai hekchang khibaga idom chana thongado lok tawe ai happy pakhatle idom cha kaidorage idom chana ibungo lao sida idom chane nanga amukta wari shanagine ne ai tanjangai reine ngisi tancha phangi sida lao se sida phamu lao phamungda ai idom chagi mongda happy chingne aina idom cha yanida adum lepage idom chana haingi da adum hairo idom chana ibungo laune ningthine wari shanase idom chana ne nangbu kauri basa nangbu nungsibu kenine hoi idom cha chummi ado idom chana haingi da adum hairo idom chana yenghoi namagi misise nangbu singna baga amata phawtabro ai idom chagi wahai tu da happy chingne idom cha nai birisibu idom chana yengoi aidi namagi misise yamna singna ai happy wakhan khantharaga idom cha nai ningsibu idom chana yengoi aina hagadoribu wase nang nakongani shon beade ko nang ga ika khaktani khangadoriba aina singna badadine namase murder idom chagi wahai de swai lawe aini idom cha don salaga idom cha na akhuma ki misise murder ne harabani na idom chagi khangja bisi soidana lerongani idom cha madusingda engonda amata chithatana wari lebiyo aina tari basiga idom cha na hari basiga kharadi khenaga dore idom cha aibo asimuda amuda khanganbiyo idom cha na aikhoisu samamne karigisi samamnaroi napanadi namagi soron yumdabada atu torokpadada kanasu thengna hoktabadagi tabungpana thathokibani hai masigi wahaise mepong khudingmukta thajahalle adubu ainadi masi thajaba ngamde aina idom chadi matau karanga thajadriba numita namaga napaga yamna khanaki nama yamna kapki aishu
ichegi manakta kainoma hangena chalubane isena aingonda kapna wari pumba lirakhi ina aise nataina ne pamdre yumda chatkroi ma atopa nupi ma koi haye atu pora agena aingonda suru nei ise khangmada yamna ware aibu yumse thadu tu na chakhradra hayo se ise sibu yumse thadu ga chakro hairi bro chigi matau du nu ngai trudna ise itaina khangne habu nupi da kanana khangdo aishu ichegi damakta angama mateng pangjake isena phare adudi ai them nangdana hangdora age aduda haidorokta bataragashu ai makhona pau phongnaba number ra adudagi lawthoga ai by means any means taraga nupi do kanana ai khangthokna ba honarage isa pakhang phara kansida aidi epamlunggi mamangdasu lekai se mamangdasu ikai bana siga dorida ai tamona siguma thabak se toroklabadi ai siki bane hena pai idom chagi wahi duda ai singna na idom cha nupi do kanana khangoroba idom sana khange namagi miharase mana soiden oigene habise aigi thajabane Manipuri Wari monologue channel na mayamda khudol tamchawa Manipuri horror story Varagi yum episode 9 na puthokchagadoriba monodrama asibu miyang tabiriba viewers khudibu taramna oksari ngasi miyamda khudol tamjariba wari asi hingliba natraga sikraba kana amattaga mari leinajade karigumba manaba thoklapasu madu coincidence ni ngasi mayamna khudol tamjariba wari asi yamna liba haijai natraga aigi khonjel asi yamna phajai haiduna lijaba natte somnatagi pamjarubagini masida mayamna penthokpiyo haijari wari asi karam tawi haba makhai comment section asida feedback pibiramu amadi akhoi channel asibu support topibo oina like comment subscribe nising basing tobiramu haijari makhataba video singidamak bell button da nambiyo mathangi video amada amu thingnarasi ngasigidi mayam pumnamak tagi kainanaba yathang nijari thank you all